Hello everyone, welcome back to Urjaah classes. Urjaah classes hole apnalok সকলোকে পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছো. So আজিৰ ক্লাসটো হৈছে English lecture series number 7 আৰু আজিৰ টপিকটো কি হ'ব? আজিৰ টপিকটো হ'ব joining sentences. So moving on, আজিৰ ক্লাসত আমি কি টপিকস কভাৰ কৰিম হেখিনি এবাৰ চাই লও. ফাৰ্স্টত কি থাকিব? Definition of what? Definition of joining sentences or sentence synthesis. Okay, এটা joining sentences বা sentence synthesis মানে meaning to একেটাই হয়. So আমি তাৰে definition to সাম একদম ফার্স্ট. Next আমি কি সাম? We will look at three techniques. আমি তিনিটা টেকনিক সাম. টেকনিক কিহৰ কাৰণে সাম? The techniques that can be used to join sentences. So আমি joining sentences যেহেতুকে আজি কৰিম. So sentence বোৰ join কৰোতে আমি তিনিটা টেকনিক ইউজ কৰিব পাৰো. কি তিনিটা টেকনিক আমি ইউজ কৰিব পাৰো আমি হেখিনি সাম. আৰু একেবাৰে শেষত আজি ক্লাছত লৈ আহিছো মই 30 টা MCQs. সো অকল MCQs এ নহয়, MCQs ৰ লগত আমি সলিউশনস কিনিও চাম. যে সাপোজ এটা কোৱেশ্চন আহিছে, সেই কোৱেশ্চনটো আমি MCQs কিন চালো কি অপচন দিয়ে, সেই অপচনৰ পৰা কোনটো কাৰেক্ট অপচন হ'ব আমি গুটেইখিনি একেলগে মিলি আজি ক্লাছটোত ডিসকাস কৰিম. সো মুভিং অন টু দি ডেফিনেশন. ওকে, সো সেন্টেন্স সিনথেসিস বা জয়নিং সেন্টেন্সেস মানে কি? ইট মিন্স combining two or more simple sentences into one new sentence. So duta ba tatokoi besi simple sentence ami jetia join koru, that is known as what? Joining sentences. Aru duta ba tatkoi besi ami simple sentence join kori eta new sentence form koru. All right, so that is known as what? Joining sentences. Aru the new sentence may be a simple sentence, it may be a complex sentence or a compound sentence. Okay, simple sentence hobo pare, complex sentence hobo pare, aru ki it might be a compound sentence. Etia sentence synthesis ki keneke kore? It is done by using conjunctions. Conjunction apnaloke hoyto etu word hunise, moi agor classes bilakoto apnalok logot discuss korisilu. So conjunction, it is a part. Okay, it is a part of what? Is a 8 parts of speech thake, tare eta part hoise conjunction. Conjunction e ki kore? It always joins sentences. Okay, he kind of joining sentence or conjunctions hoday thakibo. It is a crucial part in what? Joining sentences. Etia conjunctions mane ki? Definition to conjunctions are words that join together. Moi janeke apnalok already koisu, conjunctions are words that join together other words. Hoyto words jo add koribo pare. Okay, so for example, me and you. And to ki hoy? Conjunction, because it is joining me and you. Aru it may also join what? A group of words. All right, for example, you and I, we went to the market. So this is a group of words. You and I bili ko we went to the market. Here is a kolu and to ki korise group of words of join kori dise. So it might be words or it might be a group of words. All right, our examples ki hobo? Conjunction example ki ase? And, or, but, etc. Enuka bahut ase. Okol je and or but boli likhisu, ekhini ase hobo enuka noy. Conjunctions bibhinno prakarar ase. All right, it is sabo মই আপোনাক কলো যে whenever we join sentences. Okay, join sentences আমি sentence dia join koru, we always use conjunction boli koru. Jeneke for example and or but already likhi disu. Eta kotha to hol last sentence to sabo. However, sometimes sentence synthesis takes place without the use of conjunctions. Etia ki hoy? Ei je ami sentence join koru, sentence join korile anytime je ami conjunction e use korim hetu kotha nohoy. Kitebe ki hoy? Conjunctions use nokorakoyo we can do what? We can join sentences. Okay, ami iblak sam, ami je examples bor sam teneke ami bhaldore buji pam. So definition to gom palu, joining sentences mane ki use hoy, keneke use hoy, ekhini ami gom palu. Next ami eta ki sam? We will look at the three techniques. Moi je kolu ami tinta techniques sam that can be used to join sentences. So first technique to ki boli disu? By using infinitives. Okay, ami keneke join koribo paru sentence by using infinitives. Eta sabo, eta sentence loisu. For example, Rita has to support her family. Eta sentence. Aru eta sentence loisu, Rita wants to find a job. Okay, etu eta simple sentence. Etu eta simple sentence. So ami ki koribo lage? Ei duta sentence ok ami join koribo lage, add koribo lage. All right, so these two sentences can be combined. Ami mane combine koribo lage. Combine kora mane ki? Join kora, add kora. So এটা আমি কেনেকে এই দুটা সেন্টেন্স আমি এড কৰি এটা নতুন সেন্টেন্স বনাব লাগে. সো
we can do it by what? By using an infinitive. Aru eta ami ki infinitive use kore, we will the infinitive to. Okay, we will be using the to infinitive. The to infinitive use kore how can we combine these two sentences? Ami sam eitu sentence ami eta notun sentence bonam. Notun sentence kenake bonam? We will be joining these two sentences to make a new sentence by using what? By using an infinitive. Which infinitive? We will be using the infinitive to. Okay, so iti ami kenake use korisu? Rita wants to find a job to support her family. Meaning kintu khoday eke thakibo jodio ami add kori diu ami eta notun sentence banao, kintu jun duta ami original sentence join kori ami eta notun sentence banao, hey notun sentence to meaning, all right, hey notun sentence to meaning agor junta sentence asile ami junta join kori disilu meaning, kintu duta sentence ore agor aru pisor sentence ore meaning ki hobo lagibo? It should be the same. Okay, yate meaning to ki hoise? Yare meaning to sai lo. Rita has to support her family. Rita namor ejoni swali ase, tai ki koribo lage? Tai support koribo lage tai family. Aru next ki koise? Rita wants to find a job. Rita eta sakori bisare. Kiyo bisare? Karon tai family support koribo lage. So ami eta ei duta sentence junta niki beleg beleg hoy ase ami join koribo lage. Eneke join kori ami notun sentence eta banabo lage so that ei notun sentence to meaning to ei agor duta sentence or logot mil thake. All right, so Rita wants to find a job to support her family. Yato ki asile? Tai support koribo khuji asile family. She wanted to find a job. Yato ki hoise? She wants to find a job. Meaning remains the same, to support her family. Yato job bisara kotha to koa hoise, yato support kora kotha to koa hoise. Tamane ki agor egita sentence jungita meaning asil, yaro meaning to same ase. Okay, we have not changed the meaning. We have just done what? We have just joined these two simple sentences to make a new sentence. All right, aru ami ki use kori join korilu? Ami use korilu infinitive. Kuntu infinitive? To infinitive. All right, to mane ako to nohoy de, to. Okay, to infinitive. All right, okay. Next, by using a noun or phrase in apposition. So noun mane jane, etia phrase mane jane, moi je kolu incomplete sentence that uses two or more words and it is an incomplete sentence. Eta apposition mane ki? Okay, apposition mane hol the positioning of things side by side or close together. Mane usora usori ko positioning. Ami jeta bostu kisuman jodi usora usori ko thao, that is known as apposition. Okay, gap thakibo na lage. Etia ami keneke sentence join koribo paru? We can join sentences by using a noun or phrase in apposition. Kakhe kakhe ami jodi place koribo paru, so like that also we can join sentences. Eta kotha ta ko একদম স্টার্টিং মই আপোনাক যেটা ডেফিনেশন টু কৈছিল, ডেফিনেশন টু কওঁতে মই আপোনাক কি বুলি কৈছিল? মই কৈছিল যে whenever we join sentences we use conjunctions. তাৰ পিছত শেষৰ লাইনত কি বুলি কৈছিল? However, sometimes conjunctions may not be used while joining sentences. So conjunction আমি সদায় ইউজ কৰোৱে to join sentence, কিন্তু কেতিয়াবা কিছুমান সেন্টেন্সত আমি conjunction ইউজ নকৰাকৈও জয়েন কৰিব পাৰো. So তাৰে এক্সাম্পল আমি এতিয়া ইয়াতে চাম. এটা চাব, for example, this is my brother, his name is Shiva. All right, কেটা সেন্টেন্স? দুটা আছে. এই দুটা সেন্টেন্সক আমি এটা কি কৰিব লাগিব? We will have to join these two sentences. So sentence দুটা জয়েন কৰি আমি কি কৰিব লাগিব? এটা নতুন সেন্টেন্স বনাব লাগিব. এনেকে নতুন সেন্টেন্স বনাব লাগিব যাতে এই যোনটো সেন্টেন্স আছে, এই দুটা সেন্টেন্সৰ মিনিং যি আছিল সেই নতুন সেন্টেন্সৰ মিনিংও সেমে থাকিব লাগিব, জাস্ট এই দুটা সেন্টেন্স আমি এড কৰিব লাগিব. So এটা সব আমি conjunction use নকৰো, কিন্তু we will be adding these two sentences. কেনেকে? So this is my brother, full stop, his name is Shiva. So আমি এটা আনসার কেনেকে লিখিছো? This is my brother, comma Shiva. Conjunction add হোৱা নাই, কিন্তু sentence দুটা add হৈ গৈছে. all right, আৰু আমি কি কৰিলো? আমি উছৰা উছৰিকে এই noun, this is also a noun, আমি apposition কৰিলো, মানে কাষে কাষে লিখিলো. all right, so we are positioning things side by side. So noun duta ami ki korilu side by side rakhilu, tar mazot eku nai. all right, that's why it is known as by using a noun or phrase in apposition, kakhe kakhe side by side rakha. That's why here what we have done, we have joined these two sentences, then we have not used any conjunction. Okay, and what we have done, we have placed a noun in apposition, mane side by side ami noun keita rakhi disu. all right, so the work is done. আমি জয়েন কৰিব লাগে, জয়েন কৰিলো, মিনিং সেম ৰাখিব লাগে, আমি সেম ৰাখিলো, কনজাংশন ইউজ নকৰাকৈ আমি এড কৰিলো, সো আমি গুটেখিনি গম পালো.
Next, looking at the third technique. Third technique to ki by using a participle. So ami participle use koru ami ki korobo paru, we can join sentences. Okay, so we can combine two simple sentences into one by using a present or past participle. Ami present participle use korobo paru, or we can also use past participle. All right, examples are, first example to ki loisu, Saurabh was frustrated with life. Okay, he tried to commit suicide. All right, so two sentences, we need to join this. So we will be joining these two sentences by using a participle. So frustrated with life, comma, Saurabh tried to commit suicide. Yato kintu ami conjunction use korna apnaloke sai labo. All right, so ketiaba join korile ami conjunction use koru, aru ketiaba ami join korile conjunction use nokora koyu, we can join sentences. Yet আমি কেনেকৈ দিছো, frustrated with life, Saurabh tried to commit suicide. All right, next, I saw the dog, it was chasing a cat. I saw the dog chasing a cat. Yet আমি কি কৰিলো, this is what, this is an example of using a participle. What participle? It is a past participle. Okay, so etu example ami past participle salu. This is an example of using what, a present participle, because it a present participle boli je kolu. Saurabh was frustrated with life, he tried to commit suicide. Okay, teo Saurabhor ki hoisil, he was frustrated with life. Okay, aru he tried to commit suicide. Suicide koribole try korisil, past tense. Okay, eta present er kotha no, ekarne here we are using what, past participle. Aru yate ki, I saw the dog, it was chasing a cat. Okay, ki kori asil, catok chase kori asil, present. So I saw the dog chasing a cat. Yate ami ki use kora nai, yate ami conjunction use kora nai, kintu meaning to same rakhisu, sentence utao join kori dilu. All right, so this is an example of using a what, present participle. So ami tinta technique salu, akor bar moi apnalok revise korai disu. First ki asil by using infinitives. Yate ami ki infinitive use korilu, to infinitive. Next is by using a noun or phrase in apposition. Apposition means using noun or phrase side by side. Okay, side by side ami jetia place koru, that is known as apposition. Yate dilu, this is my brother, noun, Shiva, noun, we are placing it side by side, that is why it is known as apposition. Aru ekebare hekhor technique to ki asil, by using participle we can use what, we can use a present participle or a what, or a past participle. So ami techniques kini gom palu, ami definition kini gom palu. So now we will be moving on to the most interesting part of all the classes, that is the 30 MCQs. Okay, আজি class thakibo 30 ta MCQs ami je discuss korim. So exam ot moi apnalok every class ot moi etu kotha kau je ki hoy, apnaloke je competitive exams nohok kyo questions bor keneke ahe in MCQ format. So question to dibo apnalok 3 ta ba 4 ta option di dibo, apnaloke ki koribo lagibo, correct option to select koribo lagibo. So correct option to select keneke koribo. So ami MCQs kini loi aisu, ami je discuss kori jam protek to question or answers keneke select koribo lagibo, ami ebur easy discuss korim. All right, so looking at the first question to ki dise, he is very rich, he leads a very simple life. Yate itia sabo ha, first sentence to dise, he is very rich, manujon ki khub dhoni. All right, he leads a very simple life. So he is rich, it is junbor manu dhoni thake, will they lead a simple life? Okay, this is something that is showing the opposite. Manujon khub dhoni hoy, kintu teo ki kori ase, kintu teo he is leading a simple life. Simple life eta ji ase. So it is a contrast. Okay, questions blak sai labo, jodi eke thake tane hole hoyto end hobo pare. Okay, mila type hobo pare. So etu contrast ase. So ami jontu conjunction use korim, jodi ami conjunction use koru, it should be something that shows the contrast, jontu niki difference to dekhai. All right, so yare answer to ki hobo, he is very rich but. Okay, যেহেতুকে আমি কন্ট্রাস্ট দেখাব লাগে, রিচ হয়, রিচ হইও কি কৰি আছে, সিম্পল লাইফ লিড কৰি আছে, কাৰণ রিচ হলে জেনারেলি উই ডু নট লিড আ ভেরি সিম্পল লাইফ। যদি আপনার খুব ধনী হয়, ওকে, একদম চক টক কৰি একদম কমপ্লিকেটেড লাইফ এটা, একদম সফিষ্টিকেটেড লাইফ এটা জীয়াব, ৰাইট। সো কোনোবা যদি খুব ধনী হয়, তেওঁ যদি সিম্পল লাইফ এটা জীয়াই আছে, এইটো এটা কন্ট্রাস্ট দেখায়। সো সেইকাৰণে আমি ইয়াতে কি কৰিছোঁ, এটা এনেকুৱা এটা কনজাংশন ইউজ কৰিছোঁ যোনটো কন্ট্রাস্ট দেখাব, ৰাইট। চাব, হি ইজ ভেৰি ৰিচ, সো হি লিডছ আ ভেৰি সিম্পল লাইফ। সো ৰিচ হলে সিম্পল লাইফ মানে জীয়াই নেকি, নিজিয়াই। সো কেনেকৈ হ'ব,
okay jodi enuka holo je he is very rich he leads a very sophisticated life okay high tech life alright etia ami so dibo parilo je teo dhoni karone teo bahut high fi life eta jiya okay sophisticated life eta jiya ase kitu eta contrast dekhaise dhoni hoyu ki kori ase to eta simple life jiya ase he karone ami contrasting conjunction sabo laibo so this one will be the correct option alright next he was mere boy he could not stand the fight okay tare answer to sabo being a mere boy he could not stand the fight this is the correct option eta ADRE kyon hoy sabo being a mere boy he can't stand the fight can't keneke hobo can't noy karon yete ki ase yete could not ase so could not rakhibo laibo eta to can't boli dise so that will not be the correct option next being a mere boy he won't stand the fight won't keneke hobo yete to won't will not eku mention and I could not ase so apnaloke etu bostu sai lobo je contrast dekhaise ne mane eke dekhaise okay contrast ni same so etu sale next to apnaloke grammar to sabo ki words use hoise ebur sabo so junto besi appropriate hoy that will be the correct option so yate etu ki hoy karon being a mere boy okay mere boy boliu ko ase ma apnalok ki boli koisilu je jetia apnaloke sentence join koribo meaning change no hobo meaning ekdom same thakibo just ami কি কৰিব লাগে আমি যে কেৱল দুটা সেন্টেন্সৰ পৰা এটা সেন্টেন্স কৰিব লাগে কিন্তু এটা সেন্টেন্স কৰোটো মিনিং একো চেঞ্জ নহয় মিনিং ৰিমেইনছ দা সেম এই কাৰণে ইয়াতে চাও মিনিং একে ৰাখিব লাগিব ইয়াতে কি দিছে হি কান্ট দিছে ইয়াতে কুড নট আছে এটা কান্ট দিছে ইয়াতে কুড নট আছে ইয়াতে won't দিছে সো words are change কৰিছে we cannot change the words okay we cannot change the words meaning eke rakhibo lebo so being a mere boy he could not stand a fight so kuntu besi appropriate the first one is appropriate so we have selected the first option next question to sabo he saw a tiger he ran immediately so tiger ta dekhise tiger to dekhar lage lage ki korise he ran dori goise okay immediately ki kori goise tiger dekhar lage lage dori goise so ei duta sentence ami ki koribo lagbo we need to join so here the correct option to ki no sooner did he see the tiger he ran so jetia tiger dekhile lage lage ki korile lorajon dori gol all right so eta ki dise no sooner he had seen the tiger than he ran okay he had eta ki dise no sooner did he see the tiger than he ran okay so eta then use no eta he had no what the correct option will be what no sooner did he see the tiger so jetia tiger dekha pale tete logge logge he dori gol okay that is the correct option now moving to the fourth MCQ the question is he made a promise he kept it too okay so ami junto ekdom first what saisilo to contrasting asil je he leads a very simple life despite being rich mane he is a rich person kinu rich person war pisotu tekhete ki korisil tekhete ta simple life jiaisil so contrast dekhaise yete sabo eta ki dise he made a promise okay he had a promise korisile okay he kept it too so it is a connecting word okay so promise eta korisile aru he promise to rakhisilu so eta ko contrast dekhwa nai to connection dekhaise okay promise eta korisile aru promise to ki korise promise to rakhise so we need to join these two sentences so ami contrasting conjunction use no koru all right so ami enoko eta conjunction use korim junto niki ei duta word ami lock koribo without showing a contrast okay that shows the connection all right next ki dise he made a promise and kept it too that will be the correct option okay ami connect koribo lage he made a promise thike ase aru ki korile promise to rakhile promise to korile logote he promise to rakhile so he made a promise and kept it too that will be the correct option eta baki duta kiyo nohoy eta sabo besides making a promise okay promise to korar bahireo badeo teo rakhile teneke to dia nai ete okay he made a promise buli koise like bahire besides buli eku dia nai so this is not correct next he made a promise besides he kept it okay promise eta korile ar bahireo rakhi thole so this is not a correct option kuntu appropriate sentence ede here appropriate sentence to is option number B that is he made a promise and kept it too all right next he tried hard he did not succeed okay etu ki hoise eta koise je teo khub chesta korise khub he did much hard work okay he tried hard khub chesta kore tothabi ki hol chesta korar uporo ki hol he did not succeed jiman chesta korile bahut chesta korile kintu succeed no korile so we need to join these two sentences so the correct one will be in spite of trying hard iman chesta korar pisotu ki hol he did not succeed okay that is the correct option iman chesta korile okay
হি ট্ৰাইড আমি যে খুব চেষ্টা কৰিছিল ইমান চেষ্টা কৰিছিল তথাপি মানে সাকসেসফুল নহল ওকে বহুত টাইমৰ এনেকুৱা হয় আমি খুব কষ্ট কৰো যে আপোনালোকেও চাগে বহুত প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে এক্সামিনেশনৰ কাৰণে এটা যিমানে এক্সাম নিদিয়ক এক্সাম দিয়াৰ পিছতো কি হৈ যায় তাৰ মানে কিছুমানৰ হয়তো ভাল হ'ব কিছুমানৰ হয়তো ক্লিয়াৰ নহব সো সবে চেষ্টা কৰে কিন্তু সেই চেষ্টা কৰাৰ মাজতো বহুত হাৰ্ড ওয়াৰ্ক কৰাৰ পিছতো কিছুমানৰ কি হয় সাকসেস টু লগে লগে নাপায় পিছত হলেও পায় মই এটো কোৱা নাই যে আপোনালোকে চেষ্টা কৰি থাকিলেও কিছুমানে নাপায় পায় কিছুমানে হয়তো দেৰি লাগে কিছুমানে হয়তো খুব সোনকালে পাই যায় সো ইয়াতেও এনেকুৱা হৈছে সো ইয়াৰ আমি যোনটো ক্যাৰেক্টাৰ লৈছো তেখেতেও কি কৰিছে খুব চেষ্টা কৰিছে ইন স্পাইট অফ ট্ৰাইং হাৰ্ড what happened he did not succeed all right so this is the correct option yete option number 8 ki disile trying hard okay chesta kori ase he did not succeed mane chesta kori ase kintu succeed kora nai so that is not the correct way of joining this particular sentence next is say he tried hard and did not succeed okay so this is not correct all right he tried hard and did not succeed so ami etu dekhabo lage je to iman চেষ্টা কৰাৰ পিছতো কি হৈছে he did not succeed so সেই বস্তু দেখাবৰ কাৰণে আমি in spite of এটো দিব লাগিব যে in spite of trying hard he did not succeed okay আপোনালোকে অলপমান ভাবি লব আমি অসমীয়াত কেনেকৈ কম ইংলিশত যে সেন্টেন্স হবে এই সেন্টেন্স আপোনালোকে ট্ৰান্সলেট কৰি লব যে এই কথাটো যদি আমি অসমীয়াত কম আমি কেনেকৈ কম সো হেতুৰ লগত আপোনালোকৰ যদি কনফিউজন হয় তেতিয়া নিজে অলপ অসমীয়াত ট্ৰান্সলেট কৰি লব ট্ৰান্সলেট কৰিলে আপোনালোকে চাব অপচন কিটা চাব কোনটো এপ্ৰোপ্ৰিয়েট যেন লাগে then you can select it okay next he was very dull he could not understand okay te mane khub dull asil that's why he could not understand so the correct option will be what the correct option will be he was too dull to understand so ta imane dull asil je ta buji poa nasil okay he could not understand all right so option number B is the correct one next he worked hard he secured good marks okay so মই যে কলো আগৰটো কি আছিল he worked hard but he did not succeed ইয়াতে অপোজিট টো হৈছে he worked hard okay খুব চেষ্টা কৰিছে চেষ্টা কৰাৰ পিছত কি হৈছে he has secured good marks okay so ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰটো হ'ব since he worked hard আমি লাষ্টৰ যোনটো আমি ডিসকাস কৰিছিলো যে he worked hard but he did not succeed আমি কি বুলি কৈছিলো in spite of ইমান চেষ্টা কৰাৰ পিছতো কি হৈছিল he did not succeed ইয়াতে কি হৈছে চেষ্টা কৰিছে চেষ্টা কৰাৰ ফলত কি হৈছে he has secured good marks so এটো আমি কেনেকৈ লিখিম since okay since he worked hard যেহেতু কেতে খুব কষ্ট কৰিছিল that's why he has secured he has নহয় দে এতে has নাই so এটো আমি has ইউজ কৰা নাই he secured good marks এটা কি দিছে নেক্সট অপচনত দিছিলে he worked hard but secured good marks but কিয় নহয় because আমি কন্ট্ৰাস্ট দেখা নাই বহুত হাৰ্ড ওয়াৰ্ক কৰিছে হাৰ্ড ওয়াৰ্ক কৰাৰ পিছত কি হৈছে hard work কৰাৰ কাৰণে good marks পাইছে so but কি হ'ব যদি work hard কৰাৰ পিছতো যদি ভাল marks নাপালে হয় okay he worked hard he did not secure good marks যদি did not বুলি দিলে হয় যে good marks point এতিয়া হয়তো আমি but ইউজ কৰিব পাৰিলো হয় যে he worked hard but he in spite of working hard he did not secure good marks এনেকৈ আৰু যদি আমি conjunction ইউজ কৰিব লাগলে he worked hard but he did not secure good marks okay যদি conjunction ইউজ কৰো তেতিয়া contrast দেখাবলৈ বাদ হ'ব আৰু যদি আমি conjunction to use কৰিব খুজা নাই then you can use what in spite of all right so here correct option to is since he worked hard he secured good marks okay আকৌ ইয়াতে সাবু ইয়াতে কো yet বুলি দিছে this is also a conjunction that shows a contrast যেতিয়া নেকি আমি opposite দেখাও যে first sentence to যোনটো দিয়া আছে তাৰ যদি opposite meaning to second sentence থাকে তেতিয়া আমি yet but এবোৰ ইউজ কৰো all right so আমাৰ যেহেতু কি এটা contrast দেখুৱা নাই আমাৰ এটা relation to দেখাইছে যে খুব হার্ড ওয়ার্ক কৰিছে হার্ড ওয়ার্ক কৰাৰ লগে লগে গুড মার্কস পাইছে সো আমি কন্ট্রাস্ট একো দেখো না আমি কানেকশন তো দেখাইছো দ্যাটস ওয়াই we will not use but or yet here so আমি এটা কি কৰিছো since you worked hard এটা আমি conjunction use কৰাৰ কাৰণে since use কৰিছো since you worked hard comma he secured good marks all right moving to the 8th MCQ he saw the snake he ran away so snake এটা লিখিলে হাবডাল লিখিলে আৰু হাব দেখাৰ লগে লগে he ran away so আমি এটো কি বুলি দিম on seeing the snake so snake dal dekhar loge loge ki hol he dori gol so the correct option is he's on seeing the snake dal dekhar loge loge he dori gol so this is the correct option এটা option baki duta option ki dise ami bar correct option to salu eta baki duta option kiyo nohoy ebar ami sailo eta dise to see the snake he ran away yate meaning to sa yate meaning to change hoy goise yate apni yare meaning to sa yare meaning to ki boli dise he saw the snake edal hab dekhile habdal likhi ki hol he
ran সাপডাল দেখি হি দৌৰি গ'ল ইয়াৰে মিনিংটো কি হৈছে to see the snake সাপডাল চাব কাৰণে he ran away he দৌৰি গ'ল মিনিংটো একদম চেঞ্জ কৰি দিছে ইয়াতে কি দিছে আমাৰ কোৱেশ্চনৰ মিনিংটো এনেকুৱা হৈছে যে সাপডাল দেখাৰ লগে লগে হি দৌৰি গ'ল ইয়াতে কি দিছে সাপডাল চাব কাৰণে দৌৰি গ'ল সো মিনিং একদম ডিফাৰেন্ট দ্যাটস why this is not the correct one next he ran away to see the snake he পলাই গ'ল কিহৰ কাৰণে পলাই গ'ল স্নেকডাল চাব কাৰণে পলাই গ'ল ইয়াতে তো এটো কোৱা নাই ইয়াতে ran away to আগতে দিছে আকৌ স্নেকল চোৱাটো পিছত দিছে আমাৰ ইয়াতে কি আছে আমি স্নেকডাল আগতে দেখিছে লৰাজনে স্নেকডাল আগতে দেখিছে তাৰ পিছত পলাই গৈছে দ্যাটস why the correct option is on seeing the snake he ran away okay স্নেকডাল আগতে দেখিছে এখানে আমি এটো আগতে লিখিম তাৰ পিছত পলাই গৈছে দ্যাটস why we have written he ran away এটো আমি পিছত লিখিছো অলৰাইট দ্যাটস why option number C is the correct one alright next he ran at top speed he got out of breath okay এটা আমি সেন্টেন্স জয়েন কৰিলে he ran at top speed and ran out of breath so and আমি ইউজ কৰিছো কাৰণ this is showing a connection okay খুব টপ স্পিডত দৌৰিছে লৰাজনে দৌৰাৰ লগতে কি হৈছে তাৰ মানে উখা ছুটি হৈ গৈছে okay he ran out of breath মানে কানেকশন দেখাইছে নাই দৌৰিছে কাৰণে খুব টপ স্পিডত দৌৰিছে খুব স্পিডত দৌৰিছে কাৰণে কি হৈছে তাৰ উখাটো ছুটি হৈ গৈছে so this is showing a connection দৌৰিছে দৌৰাৰ কাৰণে উখা ছুটি হৈ গৈছে this is showing a connection so connection আমি যেহেতুকে শো কৰি আছো আমি কন্ট্ৰাস্ট শো কৰা নাই এখানে আমি কোনটো কনজাংকশন ইউজ কৰিছো and okay আকৌ নেক্সট টু চাব এটু কিয় নহয় okay next to sabo he got out of breath to run at top speed ate ako meaning to change korile eta ki boli koise te ukha suti hoi goise kihor karone suti hoi goise doribo karone okay he doribo doar karone tar mane ki hoise dorar karone tar ukha tu suti hoi goise yate meaning to ekdom change kori dise amar ki lage amar meaning to hoise je খুব জুৰে দৌৰিছিলে দৌৰাৰ কাৰণে কি হলে উখা ছুটি হৈ গল এতে কি কৈছে উখাটো ছুটি কৰি লৈছে আগতে উখাটো ছুটি কৰি লৈছে দৌৰিবৰ কাৰণে সো মিনিং টু একদম টোটালি অপোজিট কৰি দিছে সো দিস ইজ নট দা কারেক্ট অপশন এটুটো আমি কারেক্ট বুলি গম পালো নেক্সট টু কি দিছিলে থার্ড অফ হি ran at top speed but got out of breath এটা আকৌ কন্ট্রাস্ট দেখাই দিছে ওকে টপ স্পিডত দৌৰিছে কিন্তু কি হৈ গল উখা ছুটি হৈ গল এটো দিস ইজ নট কারেক্ট we need to show the connection because here logo itu connect hoyese so connection dekhabo karone we will not use but we will use what and all right 10 they heard the news they informed us okay teoluke eta news hunile aru news tu hunar pisot ki korile amak inform korile so what will be the correct option as soon as they heard the news they informed us so teoluke news tu jetia hunile teoluke news tu hunar loge loge amak ki korile amak korile inform so this is the correct option okay yate ako next option eta ki disil they heard the news to inform us okay yate enake koise je teoluke news to ei karone hunile karon amak inform koribo lage so meaning to change hoy goise so this is not the correct one next they heard the news and then they informed us okay and then they informed this is not the correct way how we write okay yate ki bolis they heard the news they informed us okay teoluke hunile tar bisot তেখেতে আমাক জনালে হেবিলাক নহয় so this is not the correct way how we write we need to write it as soon as they heard a news যেতিয়াই তেওঁলোকে নিউজ টু শুনিলে আমাক কি কৰিলে আমাক ইনফর্ম কৰি দিলে এটা আমি কি কৰিছো এটা আমি কনজাংকশন ইউজ কৰা নাই অলৰাইট he is rich he felt unhappy okay ইয়াতে আকৌ ৰিচৰ কথাটো আহিছে অলৰাইট he is rich he felt unhappy ইয়াতে চাও ইয়াতে এটা কন্ট্রাস্ট দেখাইছে এটা কন্ট্রাস্টটো দেখাইছে কিন্তু আমি বাট ইউজ নকৰি এটা বাট ইউজ নকৰো কিয় ইয়াতে আমি ইটো বস্তু দেখাব লাগিব যে তেও ৰিচ হয় কিন্তু তেও কি কৰিছে হি ফেল্ট আনহ্যাপি সো ডেসপাইট বিং ৰিচ যদিও তেও ধনী ওকে ধনী হোৱাৰ পিছতো কি তেও খুব আনহ্যাপি ফিল কৰিছে তাৰ হ্যাপি ফিল নকৰে হি ইজ ফিলিং ভেৰি আনহ্যাপি অলৰাইট ইয়াতে দিছে বিং ৰিচ হি ফেল্ট আনহ্যাপি ৰিচ হোৱাৰ কাৰণে তেও আনহ্যাপি ফিল কৰিছে দিস ইজ নট কারেক্ট next though he is rich but he felt unhappy this is also not the correct option so the correct option is what despite being rich okay dhoni hoy dhoni hoar pisoto teu ki teu khub unhappy all right that is the correct option number 12 we learn english we learn french okay ami english learn koru ami french learn koru etia duta sentence divide kori dise ami duta sentence ki koribo lagibo ami lock koribo lagibo meaning same rakhibo lagibo okay so yeta dise we learn english as well as french we learn english and we learn french also we learn english to learn french okay etu ekdom easy okay select koribo
So itu nohoy we learn English and we learn French also. This is not the correct way as we ami eneka nokon hoy we learn English ami ako French hiku also. Okay, already like we learn English and we learn French boli kole hoy ja also to ki ako. Okay, so this is not the correct way of writing a sentence. So itu option ami omit kori dilu. Next, we learn English to learn French. Ami English ei karone hiku jate ami French hikibo paru. Itu ba kotha hol leki. Itu meaning to ki dise ami English hiku aru ami French hiku. Amak tu yate eneko koa nai je ami English ei karone hiku jate ami French hikibo paru. So meaning to change hoi goise. So this is not correct. Amar hatot te kuntu option baki thakil. First option ki di ase. We learn English as well as French. Ami English or logote ami ki hiku French. So duta combine kori a single sentence ami bonai dilu jod niki meaning to same je ami English or logote ami ki poru French language u poru. All right. He is sick. He is cheerful. Okay. So yata ki hoise he is sick. Mane jono bemar hoy ase othapi te mane futit ase. Okay. Contrast paisa nai. Contrast difference hoy. Manujono bemar hoy ase. Manu bemar hoy thakile manur ki hoy thake montu beya hoy thake. Okay. মানে পজিটিভ ফিল হয় খুব নেগেটিভ ফিল কৰে মানে এনার্জি লেভেল না থাকে ইয়াতে কি কৈছে হি ইজ সিক মানুহজনৰ বেমাৰ হৈ আছে কিন্তু তেওঁ তেখেত কিন্তু খুব ফুটিত আছে তাৰ মানে কন্ট্ৰাস্ট দেখাইছে নাই ইউজুৱেলি সিক থাকিলে মানুহবিলাক চিয়াৰফুল নহয় খুব দুখত থাকে ওকে মনসন ভাল লাগি না থাকে নেগেটিভ থটস বুৰ আহে এনেকুৱা হয় ইয়াতে কন্ট্ৰাস্ট দেখাইছে সো আমি যদি কনজাংশন ইউজ কৰো আমি কন্ট্ৰাস্টিং কনজাংশন ইউজ কৰিব লাগিব আৰু কনজাংশন যদি ইউজ নকৰো সো আমি ডেসপাইট এনেকুৱা টাইপৰ ইনস্পাইট এবিলাক আমি ইউজ কৰিব পাৰো সো ইয়াতে অপচন আমি চাম he is sick and cheerful. Okay, and মানে কি it shows the connection. Okay, next he is sick to be cheerful. He is sick yet he is cheerful. So the correct option is option number C. Okay, এটা এগিটা কি নহয় he is sick and cheerful. So ইয়াতে connection দেখাইছে আমি connection দেখাব না লাগে আমি কি পাইছো ইয়াতে আমি contrast পাইছো সো আমি এনেকুৱা conjunction বিচাৰিম যত আমি contrasting conjunction টা পাও okay for example but yet ebur aru jodi conjunction na thake okay conjunction jodi ami napa ami despite in spite ami tenukwa type of words bur sam eta eta ki dise he is sick and cheerful so eto relation dekhaise connection dekhaise this is not correct yete ki dise he is sick to be cheerful eto meaning e change hoi gol ei karone bemar hoise jate tekhet cheerful hoi thakibo pare so meaning to change hoi goise this is also not correct coming to the last option he is sick comma yet I pai golo contrasting conjunction yet he is cheerful teo bemar hoy ase tothapi ki hoise tothapi teo cheerful hoy ase okay so ami contrasting conjunction palu meaning o eke thakil so the correct option is option number C. Coming to the 14th one are you at home are you outside okay dutai question he dutai question ami eta single question loi convert koribo lagibo meaning to change nokorake so next are you at home and outside are you at home or outside are you at home else outside all right next eta question to ase are you at home tumi khorot asa next are you outside ne tumi bahirot asa ne okay ne tumi bahirot asa next sabo yete ki dise are you at home and outside and boli kote meaning to ki korise je তুমি ঘৰতে আছা আৰু বাহিৰতো আছা এন্ড ওকে তুমি ঘৰতে আছা আৰু বাহিৰতো আছা এটো কেনেকৈ কোৱেশ্চন ওকে মানে মানুহ এজনে ঘৰতো থাকিব পাৰে লগতে বাহিৰতো থাকিব পাৰে নেকি নোৱাৰে সো ইয়াতে কোৱেশ্চনটো এনেকৈ মিনিং টু চেঞ্জ আৰ ইউ এট হোম এন্ড আউটসাইড তুমি ঘৰতো আছা আৰু তুমি বাহিৰতো আছা সো কোৱেশ্চনটো মিনিং টু চেঞ্জ হৈ যায় আমাক ইয়াতে সুধিছে যে আৰ ইউ এট হোম তুমি ঘৰত আছা নে তুমি বাহিৰত আছা ওকে ইয়াতে দিছে আৰ ইউ এট হোম or outside so this is the correct option ami already gome paisu so or tumi khorot asa ne so ne jagat or ne bahirot asa or outside all right yeta ko ki disile are you at home else outside so this is not the correct way how we write a question else outside nohole bahirot heneka nokoy tumi khorot asa nohole bahirot so this is not correct so the correct option is this one are you at home or outside tumi khorot asa ne bahirot asa all right next he is not a cheat he is not a liar okay same not duta sentence uta ase so meaning to eke rakhise ko contrasting nai eta ki koise teo cheatu nohoy teo liar o nohoy so ami duta sentence keneke add koribo pare he is not a cheat
he is not a liar. So it is he is not a cheat but a liar. Here meaning to change. Yete koise je teo cheat nohoy kintu liar hoy. Yete to dujone nohoy boli koise. Cheat to nohoy, liar nohoy. Yete koise je cheat nohoy kintu liar hoy. So it is wrong. Next, he is not a cheat. Yete meaning to koise he is not a cheat yet a liar. Okay, cheat nohoy kintu liar hoy. Kintu amar ki lage je dutai nohoy, cheat to nohoy, liar nohoy. So he is neither a cheat nor a liar is the correct option. So now moving on to the 16th MCQ. We can make pizza. We can make pasta. Ami pizza banao aru ami ki koribo paru, ami pizza o banabo paru aru ami pasta o banabo paru. So eke ami relation dekhabo paru. Okay, contrast nohoy, pizza banabo paru boli koise aru logote ami ki banabo paru, ami pasta o banabo paru. So what will be the correct option? The correct option will be either we can make pizza or we can make pasta boli koise. Koise je first ro jontu sentence dise option dise tar meaning to ki ase? Koise je ami hoyto pizza banabo parim নহলে আমি পাস্তা বানাব পাৰিম কিন্তু আমাৰ কোৱেশ্চনত কি আছে আমি পিজ্জাও বানাব পাৰো লগতে আমি পাস্তাও বানাব পাৰো সো ইয়াৰ মিনিং টু বেলেগ হৈছে মিলা নাই ইট ইজ নট কাৰেক্ট যেটা দিছে we can make pizza and pasta আমি পিজ্জাও বানাব পাৰো আৰু পাস্তাও বানাব পাৰো সো দিস ইজ দা কারেক্ট ওয়ান এটা নেক্সট দিছে নো চেঞ্জ দিলে এনেকে কৈছে যে এনেকে যে আছে ঠিকই আছে এটা চেঞ্জ কৰিব নালাগে কিয় চেঞ্জ কৰিব নালাগে obviously চেঞ্জ কৰিব লাগিব কাৰণ আমি সেন্টেন্স জয়েন কৰিব লাগে ইয়াতে দুটা সেন্টেন্স বেলেগ বেলেগ হৈছে সো নো চেঞ্জ ইন ইট টু নহয় আমাক চেঞ্জ লাগিব সো দিস ইজ নট দা কারেক্ট অপশন নেক্সট হ'ব I was late I missed the bus so মোৰ দেৰি হ'ল আৰু মই কি কৰিলো মোৰ বাসখন মিস হৈ গল so there is a connection late হোৱা কাৰণে বাসখন মিস হৈ গল alright so what will be the correct one I was late okay I was late therefore মোৰ যে late হল সেই কাৰণে কি হল সেই কাৰণে মোৰ বাসখন মিস হৈ গল so this is the correct option next option কি দিছিল I missed the bus then I was late ইয়াতে উল্টাকে কৈছে যে মই বাসখন মিস কৰিলো তাৰ পিছত মোৰ লেট হৈ গল সো মিনিং টু উল্টাই দিছে মিনিং টু একে হৈ থকা নাই দিস ইজ নট কারেক্ট আকৌ ইয়াতে কি দিছে I was late মোৰ দেৰি হৈছিল ওকে মোৰ দেৰি হৈছিল টু মিস দা বাস মোৰ একাৰণ দেৰি হৈছিল যাতে মই বাসখন মিস কৰিব পাৰো সো দিস ইজ অলসো নট কারেক্ট অপশন 2 আপোনাৰ মিনিং টু একদম চেঞ্জ কৰি দিছে ইয়াতে আমাৰ কথাটো হ'ল যে মোৰ দেৰি হৈছিল দেৰি হোৱাৰ কাৰণে মোৰ বাসখন মিস হৈ গল সো ইয়াতে কৈছে যে মোৰ বাসখন মিস কৰিলো তাৰ পিছত মোৰ লেট হৈ গল সো মিনিং টু চেঞ্জ এটা দিছে মোৰ লেট হৈছিল মোৰ লেট এই কাৰণে হৈছিল যাতে মই বাসখন মিস কৰিব পাৰো ইয়াতে মিনিং টু চেঞ্জ কৰিছে এই কাৰণে দিস ইজ নট দা কারেক্ট অপশন নেক্সট it rained heavily there was no water logging okay so yare option 2 correct option 2 kuntu hobo so khub jure borokhun dise okay it rained heavily kintu iman jure borokhun diar pisoto water logging one asil so contrast dekhaise karon jodi apnar khub jure borokhun die tene hole apnar ki hobo water logging hobo so yate ki dekhaise khub jure borokhun dise kintu iman jure borokhun diar pisoto water logging one nai alright so contrast dekhaise so ami jodi conjunction bisaribo lage ami but yet ebur sam ba despite in spite ebur ami use koribo paru ba ketiaba amar yate junto option ase yate dise do okay so ketiaba do buliu dibo paru ami use so the correct option is option number C ite dise it rained heavily therefore no water logging so etu to ekdom bhul eta ki boli koise khub jure borokhun dise he karone is a water logging one night to কথা হল নেকি অলরাইট সো একদম মিনিং টু চেঞ্জ কৰি দিছে ওকে সো খুব জোরে বৰষুণ দিয়া কাৰণে হে বলে water logging হোৱা নাই কিন্তু খুব জোরে বৰষুণ হলে কি হয় water logging হয় হে সো এটা মিনিং টু চেঞ্জ কৰি দিছে that's why option number A is not correct next দিছে it rained heavily to reduce water logging খুব জোরে বৰষুণ দিছে কি হৰ কাৰণে দিছে যাতে water logging টু কমাই দিব পাৰে সো আকৌ মিনিং চেঞ্জ কৰিছে it is etu to ekdom mane milai nai so this is not correct the correct option is option number C 19 I met a girl she works at IIT moi joni swali log paisilu okay paisu aru tai ki kore tai IIT t kam kore alright ami ite ki koribo lagibo ei duta sentence ami join koribo lagibo she works at IIT so I met the girl ki koise tai IIT t kam kore karone moi taik log korilu meaning to eke thakil jani eta koise je moi jani swali log paisu aru tai IIT t kam kore eta eneke koise je swali jani IIT t kam kore karone moi taik log paisu okay so this is not correct next to koise
I met a girl to work at IIT. মই এজনী ছোৱালীক লগ পালো কিহৰ কাৰণে লগ পালো IIT ত কাম কৰিব কাৰণে so meaning to change হৈ গল this is not correct এটা কি আছে I met a girl মই ছোৱালীজনী লগ পালো who works at IIT যোনে IIT ত কাম কৰে so আমাৰ যোনটো কোৱেশ্চনত সেন্টেন্স আছিল তাৰ লগত ধুনিয়াকে মিনিং টু মিলি গৈছে so the correct option is option number B all right next আমি option number 20 লৈ যাও next to আছে he began late he finished first okay দেৰিকৈ স্টার্ট কৰিছিল কিন্তু হুনকালে শেষ কৰিছিল okay contrast এতিয়া আনসারটো কি হ'ব although মই যে আপোনাক কৈছো despite in spite though although এবিলাক আমি কি কৰিব পাৰো আমি যেটা কন্ট্ৰাস্টিং সেন্টেন্স জয়েন কৰো তেতিয়া আমি এইবোৰ ইউজ কৰিব পাৰো আৰু মাজত যদি আমি দিও but yet এইবোৰ আমি ইউজ কৰিব পাৰো অলৰাইট সো এটা দিছে although he began late যদিও তেওঁ দেৰিকৈ স্টার্ট কৰিছিল কিন্তু তেওঁ he finished first কিন্তু তেওঁ কি কৰিছিল তেওঁ হুনকালে হেতু লিখাটো হেক কৰিছিল লিখাই হক জিয়ে নহক গাড়ীও চলাব পাৰা we don't know about that so কৈছে যে যদিও দেৰিকৈ স্টার্ট কৰিছিল কিন্তু হুনকালে হেক হৈছিল অলৰাইট this is the correct option ইয়াতে দিছে he began late to finish first তেওঁ এই কাৰণে দেৰিকৈ স্টার্ট কৰিছিল যাতে তেওঁ আগতে হেক কৰিব পাৰে so meaning to মিলিয়া নাই so this is not correct last he finished first to begin late all right ekdom he kommer he finished first তেওঁ আগতে হেক কৰিলে কিহৰ কাৰণে আগতে হেক কৰিলে to begin late okay so this is not correct ekdom মানে এগিটা কিছুমান এনেকুৱা অপশনস থাকে যোনবিলাক আপোনাকে দেখিলে ডাইৰেক্ট ধৰিব পাৰিব যে এটো কারেক্ট নহয় একদম অপোজিট মিনিং দেখাই আছে সো কিছুমান এনেকুৱা ইজি থাকে মই আগতেও কৈছো কিছুমান এনেকুৱা এমসিকিউ থাকিব যোনখিনি কি আপোনালোকৰ দেখিলে একদম ধুনিয়াকে ধৰিবই পাৰিব যে এটো অপশন নহয় কারেক্ট অপশন এটো কিছুমান কি হয় তাৰে মাজতে মানে এটা দুটা খুব ক্রিটিক্যাল কে আহে তাৰ কাৰণে আপোনালোকে অলপমান মানে নিজৰ মাজতে ট্ৰান্সলেট কৰি লইব লাগিব ৰুলস খিনি চাব লাগিব টেকনিক্স খিনি কথা মনত পেলাব লাগিব সো হেতু হিচাপত আপোনালোকে কারেক্ট অপশনস বোৰ সিলেক্ট কৰিব পাৰিব অলৰাইট মুভিং অন টু দি 21st MCQ he is a talented artist everybody knows this তেওঁ এজন talented artist হয় আৰু এই কথাটো সকলোৱে জানে সো আমি এই দুটা বেলেগ বেলেগ সেন্টেন্সত ডিভাইড কৰি দিছে আমি এটা জয়েন কৰিম সো correct option kuntu everybody knows that he is a talented artist তেওঁ এজন talented artist হয় হেতু সবে জানে everybody knows that he is a talented artist okay so this is the correct option moving on to the 22nd MCQ this is the house the theft was committed here এইটোৱে ঘৰ হয় যত নেকি এই চুৰি কাণ্ডটো সংঘটিত হৈছিল so correct option kuntu hobo this is the house where the theft was committed okay এইটোৱে ঘৰ হয় যত where মানে যত এই কাণ্ডটো সংঘটিত হৈছিল the theft was committed okay এতে কি দিছে this is the house as the theft was committed here okay এইটো ঘৰ হয় যেহেতুকে ইয়াতে চুৰি কাণ্ডটো হৈছিল so this is not correct যেহেতুকে as the theft this is not correct okay next the theft was committed in this house only যোনটো কাণ্ড হৈছিল চুৰি কাণ্ড হৈছিল এইটো ঘৰতেই হৈছিল হেনেকেটো কোৱা নাই এটা মানে this is the house only এনেকে আমি নকও alright this is not the correct way of writing a sentence so the correct option is what option number B next they took the tickets and rushed into the theater immediately তেওঁলোকে কি কৰে টিকেটস ললে টিকেটস লোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকে থিয়েটাৰ immediately কি কৰিলে they rushed into the theater immediately টিকেট টু লোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকে থিয়েটাৰলৈ ৰাশ কৰি গুছি গ'ল alright okay hardly had they taken the tickets when they rushed the theater ta mane তেওঁলোকে টিকেট লৈছিল হে মাত্ৰ okay লোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকে থিয়েটাৰলৈ ৰাশ কৰি গুছি গ'ল so correct option is this one বাকি দুটা অপশন কি দিছিলে দিছিলে as soon as they rushed into the theater okay যেতিয়া মানে থিয়েটাৰলৈ তেওঁলোকে ৰাশ কৰি গৈছিল they took the tickets ultai disaid okay amar yate ki asile sentence jetia ticket to pale ticket to poar loge loge তেওঁলোকে থিয়েটাৰ লৈ rush কৰি গুছি গ'ল ইয়াতে কৈছে যে যেতিয়া তেওঁলোকে rush কৰি থিয়েটাৰ লৈ গুছি গ'ল তাৰ পিছত তেওঁলোকে টিকেট টু ললে so ultai দিছে this is not the correct option it is when they rush into the theater they took the tickets ইয়াতে meaning to ultai দিছে থিয়েটাৰ লৈ যোৱাৰ পিছত হে টিকেট টু লোৱা দেখাইছে কিন্তু ইয়াতে কি দেখাইছে যেতিয়া টিকেট টু ললে তাৰ পিছত তেওঁলোকে থিয়েটাৰ লৈ rush কৰি গুছি গ'ল so এই দুটা যোনটা সেন্টেন্স দিছে বাকি দুটা অপশনাল সেন্টেন্স গিটা উল্টাই দিছে মিনিং টু চেঞ্জ হৈ গৈছে আট পিস হৈ গৈছে এখানে these two are not the correct options moving on to MCQ number 24
It was a rainy day, they did not go out. Okay, so যেতিয়া বৰষুণ দি থাকে, বৰষুণ দিলে আমাৰ নৰ্মালি কি হয়, আমি বাহিৰলৈ ওলাই নাযাওঁ যদি ক'তো মানে স্কুল কলেজ অফিচলৈ যাবলগীয়া নাথাকে. Okay, so ইয়াতে কি হৈছে, this shows a connection. Okay, so it was a rainy day. Okay, বাৰিষাৰ বতৰ আছিল, বাৰিষাৰ দিন. Okay, বৰষুণ দি আছিল, সেইকাৰণে কি they did not go out. So relation এটা দেখাইছে যে বৰষুণ দি আছিল আৰু তেওঁলোকে বাহিৰত যোৱা নাছিল. আমি এটা এটা সেন্টেন্স আমি জয়েন কৰিম. Okay, so এটা কি বুলি দিছে, it was a rainy day and they did not go out. It was a rainy day because they did not go out. It being a rainy day, they did not go out. Okay, so the correct option is what? It being a rainy day. যিহেতুকে এটা rainy day আছিলে, বাৰিষাৰ দিন আছিলে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে কি কৰা নাছিল, বাহিৰত যোৱা নাছিল. এটা দিছে it was a rainy day because they did not go out. এটা আকৌ কি বুলি কৈছে যে তেওঁলোকে যে বাহিৰত যোৱা নাছিল, বাহিৰত যে ওলাই যোৱা নাছিল, সেইকাৰণেহে বুলি rainy day আছিল. So meaningটো একদম চেঞ্জ কৰি দিছে, মিনিংটো বদলাই দিছে. There is no connection with these two sentences. So option number B will not be the correct one. Last one is it was a rainy day and they did not go out. Okay, so this is not correct. The correct option is option number C. Jihetuke it was a rainy day, it being a rainy day, they did not go out. Okay, next, I overslept this morning, I was late for school. So ma khub deilo hui thakilu, basically hui dilu ratipua, he karone ki hoi gol, he karone mur schoololoi joat late hol. All right, so there is a connection. So oversleep kora karone ki hol, schoololoi jaboloi deri hoi gol, he karone dise I overslept this morning. So jihetuke moi oversleep korilu, besi time ole hui dilu ratipua, he karone mur ki hol, I was late for school. So this is the correct option. Next is I overslept this morning and I was late for school. So and kyo nohoy aru so kyo hoy, because ami eta reason to dekhaisu. Okay, kihor karone I overslept this morning, kihor karone late hol, karon what besi hol. So reason to dekhaisu, that's why we are using so. Okay, so since we are showing the reason of being late to school, ami reason to didisu, so reason to diar karone ami jeta eta connect korisu. Okay, I overslept this morning, I was late for school. School loi late ki hoisil, reason to hoise because oversleep korisil. So jihetuke ami reason to dekhaisu, reason to dekhwar karone ami so conjunction to use korisu and not using and. Okay, next is I overslept this morning because I was late for school. Ako opposite meaning to dekhaise, it dice je moi e karone oversleep korilu karon mur schoololoi deri hoi goisil. So ultai dise meaning to, the meaning is not the same as given in the question. That's why option number C is not correct. Moving on to the next MCQ. I studied hard for my what? For my test. I made 100. Moi ki korilu, moi khub hard work kori, I studied hard for my exam, for my test. I made 100. Khub কষ্ট কৰি পঢ়িলো আৰু পঢ়ি পিনে কি হল, টেষ্টৰ কাৰণে যে ইমান কষ্ট কৰি পঢ়িছিলো আৰু মই 100 মাৰ্কস স্কোৰ কৰিলো. So what will be the correct one? I studied hard for my test, so I made 100. So okay, এই যে 100 মাৰ্কস টু পালে কিহৰ কাৰণে পালে, ৰিজন টু লাগে. ৰিজন টু হৈছে কাৰণ খুব কষ্ট কৰি পঢ়িছে. ওকে, খুব কষ্ট কৰি এক্সামৰ কাৰণে পঢ়িছে, সেই কাৰণে ৰিজন পাইছো আমি, সেই কাৰণে কি I made 100. So 100 পোৱাৰ ৰিজনটো আমি পাইছো কাৰণ খুব কষ্ট কৰি পঢ়িছিলে এই টেষ্টটোৰ কাৰণে. So আমি কোনটো কনজাংশন ইউজ কৰিছো, so because it is showing the reason. All right, okay, এটা দিছে I made 100 on my test, so I studied hard. এটা কৈছে যে মই 100 মাৰ্কস পাইছিলো কাৰণে মই খুব মন দি পঢ়িছিলো. So the meaning একদম অপোজিট মিনিং দেখাইছে. আকৌ this is not correct. Next, I studied hard for my test because I made 100. ইয়াতো এনেকৈ কৈছে যে মই যে খুব কষ্ট কৰি পঢ়িছিলো, I studied hard for my test because এই কাৰণে হাৰ্ড ষ্টাডি মানে বহুত ৱৰ্ক হাৰ্ড কৰিছিল, খুব হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিছিল এক্সামৰ কাৰণে, এই কাৰণে কাৰণ তেওঁ 100 পাইছিল. এটা এনেকৈ কৈছে যে 100 মাৰ্কসো অলৰেডি পাইছে, 100 মাৰ্কসো পোৱাৰ পিছতে he has started studying hard. উল্টা দিছে, কিন্তু আমাৰ এটা কি আছে, আগতে পঢ়ি লৈছে, পঢ়ি লোৱাৰ কাৰণে ফলস্বৰূপে 100 মাৰ্কস স্কোৰ কৰিছে, কিন্তু বাকি দুটা সেন্টেন্সত কি দেখাইছে, আগতে 100 মাৰ্কস স্কোৰ কৰি লৈছে, তাৰ পিছতহে পঢ়িছে. সেই কাৰণে এই দুটা অপচন কি হয়, এই দুটা অপচন কাৰেক্ট নহয়. Now number 27, the girl ran fast up the hill, the boy ran fast up the hill. So a girl aru boy, ami jontu sentence ot paisu, duta sentence ot
এই দুজনে দ্য বয় এণ্ড দ্য গাৰ্ল তেওঁলোকে কি কৰিছে ছেইম একশ্যন কৰিছে অ'কে বয়জ গাৰ্ল গৰাকীও কি কৰিছে শ্বি হেজ ৰেন ফাষ্ট আপ দ্য হিল বয়জনেও কি কৰিছে হিউ কি কৰিছে হিউ হি হেজ ৰেন ফাষ্ট আপ দ্য হিল চ' দুজনে একেটাই কাম কৰিছে আৰু সেই দুটা কামকে বেলেগ বেলেগ চেণ্টেন্সত ভগাই দিছে আমি কি কৰিব লাগিব দুজনৰ কথাটোৱে এটা চেণ্টেন্সত জইন কৰি আমি বুজাব লাগিব so what will be the correct option the girl and boy ran fast up the hill so আমি এনেকে বেলেগ বেলেগকে লিখা দৰকাৰ নাই আমি ধুনীয়াকৈ জইন কৰি মিনিংটো সোনকালে লিখি দিব পাৰোঁ শ্বৰ্টত লিখি দিব পাৰোঁ so what will be the correct one আমি এনেকে ক'ব পাৰোঁ the girl and boy what ran fast up the hill because দুজনে যেহেতুকে সেম একশ্যনে কৰিছে so বেলেগ বেলেগ সেন্টেন্সত দিয়াৰ কোনো দৰকাৰ নাই আমি সেই দুটা সেন্টেন্সত আমি যোনগিটি কমন একেলগে ৰাখি আনকমনখিনি আগুৱাই আনি ফৰ এক্সাম্পল the girl and boy আমি girl and boy to join কৰি দিলো and boy conjunction use কৰি ran fast up the hill so আমাৰ কামটো হৈ গ'ল next is the girl ran fast up the hill and so did the boy okay this is not correct so আমি and conjunction আমি যেহেতুকে connect কৰিম okay connect কৰি আছো same action হয় আমি connect কৰি লিখিব লাগে that's why we have used the conjunction and এটা দিছে the girl ran fast up the hill because the boy ran fast okay এটা আকৌ মিনিং টু চেঞ্জ কৰিছে যে ছোৱালীজনী এই কাৰণে হিললৈ ফাষ্ট দৌৰি গৈছিল কাৰণ কিয় বয়জনেও গৈছিল বয়জনে যোৱাৰ কাৰণেহে গাৰ্ল গৰাকীও গৈছে বুলি এটা কোৱা হৈছে কিন্তু আমাৰ যোনটো সেন্টেন্স আছে কোৱেশ্চন এটা তেনেকুৱা একো কোৱা নাই যে ল'ৰাজনে যোৱাৰ কাৰণেহে ছোৱালীজনী যে গৈছে তেনেকৈ একো কোৱা নাই কৈছে যে ছোৱালীজনীও গৈছে লগতে কি ল'ৰাজনো গৈছে so the correct option is option number A 28 Sally read her book Sally drew some pictures okay so Sally has read her book and she has also drew some pictures Sally কি কৰিছে কিতাবো পঢ়িছে লগতে কি কৰিছে তাই ড্ৰ কৰিছে কিছুমান pictures okay she has done two works দুটা কাম কৰিছে এটা হৈছে বুক পঢ়িছে এটা হৈছে pictures ড্ৰ কৰিছে okay আমি এটা এড কৰিম জয়েন কৰিম so next কি দিছে Sally read her book and drew some pictures so this is the correct one so বুকু পঢ়িছে আৰু লগতে কি কৰিছে আমি কানেক্ট কৰি দিছো okay and drew some pictures all right okay next Ted was in trouble Ted did not clean his room all right so কথাটো হ'ল যে টেড নামৰ এজন ল'ৰা আছিল ল'ৰাজনৰ কি আছিল এটা ট্ৰাবলত আছিল okay এটা ট্ৰাবলত পৰিছিল কি হৈছে হেতু কলে সো টেড নামৰ এজন ল'ৰা আছিল তেওঁ ট্ৰাবলত আছিল এটা সেন্টেন্সত কলে নেক্সট সেন্টেন্সত কি বুলি কৈছে নেক্সট সেন্টেন্স কৈছে টেড ডিড নট ক্লিন হিজ ৰুম টেডে নিজৰ ৰুমটো ক্লিন কৰা নাছিলে ওকে আমি এতিয়া জয়েন কৰিম কেনেকৈ জয়েন কৰিম ইয়াতে দিছে বিকজ এণ্ড so আমি এটা কথা গম পাওঁ যে টেড এটা ট্ৰাবলত পৰিছিল ট্ৰাবল কিহৰ কাৰণে পৰিছিল বিকজ হি ডিড নট ক্লিন হিজ ৰুম so আমি অলপ ভাবি ল'ব লাগিব যে ট্ৰাবল আৰু ক্লিন so অপশন কিটা চালো আমি এইটো বাৰু কারেক্ট অপশন বুলি আমি নাজানা হৈ থাকিলো ওকে আমি গম না পাও এতিয়া কোনটো কারেক্ট অপশন হ'ব so that is said Ted was in trouble because he did not clean his room Ted was in trouble and he did not clean his room Ted was in trouble so he did not clean his room okay so ইয়াৰ কারেক্ট অপশনটো কোনটো হ'ব so trouble কিয় আছে কাৰণ তে room to clean kora nasil okay so hetu jodi ami meaning to dibo jao so this one will be the correct option it is a Ted was in trouble and he did not clean his room so there is a no connection eta ami connection to trouble je lorajon porise kiba ta reason thakibo lagibo so ami jodi reason dekhabo jami to reason dekhabo lagibo je teo room to clean kora nasil he karone teo trouble porisil all right so ami reason to dekhabo lage so any trouble pora aru apnar reason to di dile ei duta connect koribo lagibo to so ami Sabolebo, how can we connect these two sentences by showing a particular reason? So, it is reason to because we diya se karone ami reason to pai goisu. So, Ted was in trouble because he did not clean his room. It is said Ted was in trouble and he did not clean his room. Okay, so this is not correct. It is said Ted was in trouble so he did not clean. Trouble thaka karone he room to clean kora asil. Kintu ami ki koribo laga? We need to show the reason. Kyo Ted trouble asil? Trouble de karone asil karon তেখেতে কি কৰিছিল তেখেতে room to clean কৰা নাছিল so the correct option is option number A Ted was in trouble কিয় trouble আছিল কাৰণ he did not clean his room okay now moving on to the last MCQ of today's class last MCQ to কি আছে
I cried, the movie was sad. Okay, মই কান্দিলো আৰু মুভিখন খুব দুখ লগা আছিল আমি এটা কানেক্ট কৰিব লাগিব অপচন কি দিছে I cried because the movie was sad. I cried so the movie was sad. The movie was sad because I cried. So আপোনালোকে অলপ ভাবক লগে লগে কৈ এইটো আজি অপচনটো এতিয়া দেখাই দিয়া নাই কোনটো হ'ব পাৰে প্ৰথমতে আমি গম পালো যে মই কান্দিছো ওকে আৰু গম পাইছো যে the মুভিখন sad আছিলে এতিয়া আমি কানেকশন কৰিব লাগিব ঠিক আছে আমি জয়েন কৰিব লাগিলে আমি সেই দুটা সেন্টেন্স আছে বেলেগ বেলেগকে আমি এটা কানেকশন আমি ফর্ম কৰিব লাগিব সো আমি কেনেকৈ কানেকশন ফর্ম কৰিম মই কান্দিলো মুভিখন দুখ লগা আছিল সো তাৰ মানে কি মুভিখন দুখ লগা আছিল মই মুভিখন চালো চাই মই কান্দিলো কাৰণ মই আগতে কান্দি নাযাও ওকে মুভিখন নুচোৱাকে মানুহে কান্দি নাযায় যে মুভিখন খুব দুখ লগা গমে নাপাওঁ মুভিখনত কি আছে দুখ লগাই আছে নে কি আছে আমি গমে নাপাওঁ সো আমি কেতিয়া কান্দু ওকে মুভিখন চোৱাৰ পিছতে আমি ৰিঅ্যাকশনস বোৰ দিউ যে এখন মুভি ভাল লাগিছে মানে যদি কমেডি হয় আমি হাঁহু যদি খুব দুখ লগা হয় আমি কান্দু ওকে সো ইয়াতে আমি এটা কথা গম পাওঁ যে আমি মুভিখন আগতে চাওঁ মুভিখন চাই পিনে আমি এটা ৰিঅ্যাকশন ক্ৰিয়েট কৰোঁ সো এটো আমি কমন সেন্স ইউজ কৰি আমি ভাবি লৈছো সো এটা অপচন কি দিছে I cried because the movie was sad. মই কান্দিলো কাৰণ মুভিখন খুব sad আছিলে ওকে এটো হয় জান লাগিছে বাৰু নেক্সট কি আছে I cried so the movie was sad. Okay, মই কান্দিলো কাৰণে মুভিখন দুখ লগা হৈ গ'ল এটো হ'ব পাৰে নেকি যে আপুনি কান্দি আছে কান্দি থাকাৰ লগে লগে মুভিখন চেঞ্জ কৰি দিলে আৰু দুখ লগা কৰি দিলে ওকে মানে এখন কমেডি মুভি আপুনি কান্দাৰ কাৰণে দুখ লগা হৈ গ'ল এটো হ'ব পাৰে নেকি সো দিস ইজ নট পসিবল সো এটা কৈছে যে মই কান্দিলো সেই কাৰণে মুভিখন sad আছিল বুলে সো এটো কাৰেক্ট নহয় নেক্সট কি দিছে The movie was sad because I cried. Okay, মই কান্দা কাৰণে হে মুভিখন বুলে sad হল ওকে আপুনি কান্দিছে সেই কাৰণে মুভিখন sad হৈ গ'ল This is not correct. So এটো নহয় সো আমাক কি লাগে মই কান্দিছো আৰু মুভিখনো sad আছিল এটো ক'ব লাগে সো I cried because the movie was sad. যেহেতুকে মুভিখন খুব sad মুভি আছিলে সেই কাৰণে মই কান্দিলো সো this is the correct option. Option number 8 আমি চাও মোৰ সিলেক্ট কৰা ঠিক হৈছে না এটো সো মই কমন সেন্স ইউজ কৰি আপোনালোকৰ লগত ডিসকাস কৰি মই এটো আনসার হয় বুলি ভাবিলো let us see whether it is correct thank god it is correct I cried because the movie was sad মই এইকাৰণে কান্দিলো কাৰণ মুভিখন sad আছিল সো মই কান্দা কাৰণে মুভিখন sad হৈ যোৱা নাই বা মুভিখন sad এইকাৰণে নহয় কাৰণ মই কান্দিছো ওকে so the correct option is মুভিখন sad কাৰণে মই কান্দিছো alright so this was all 30 টা MCQs আমি আজি ডিসকাস কৰিলো সো আকবাৰ ৰিভাইজ কৰি দিছো কি কৰিলো আজি আমি একদম পুন প্ৰথমে আমি কি চালু আমি চালু the definition of what joining sentences যাক আমি sentence synthesis বুলিও কওঁ সো আমি definition টো চালু আমি কেনেকৈ জয়েন কৰো হিটো চালু সো হেখিনি চালু আৰু তাৰ পিছত আমি কি চালু আমি তিনটা টেকনিক চালু that can be used to join sentences alright by using a participle by using a noun or phrase apposition okay by using infinitive for example the to infinitive হেখিনি চালু আৰু আমি এখিনি কনসেপ্টটো জানাৰ পিছত যে জয়নিং সেন্টেন্সেস কি হয় কনজাংশন কেনেকৈ ইউজ হয় কেতিয়াবা যে কনজাংশন ইউজ নকৰাকো আমি সেন্টেন্স জয়েন কৰিব পাৰো আমি এখিনি চালু সোৱাৰ পিছত আমি কি কৰিলো আমি 30 টা MCQs ললো MCQs লৈ আমি ডিসকাস কৰিলো অলৰাইট সো কোনবিলাক অপশনস কাৰেক্ট হ'ব কেনেকৈ আমি অপশন সিলেক্ট কৰিব লাগে কেতিয়াবা যদি আমাৰ কি হয় অলপমান কনফিউজন লাগে কেনেকৈ we can use our common sense okay কেনেকৈ আমি অসমীয়ালৈ ট্ৰান্সলেট কৰো কিছুমান অপশন সিলেক্ট কৰিব পাৰো আমি গুটেখিনি চালু সো আই হোপ আপোনালোকে বুজি পালে আপোনালোকে প্ৰেক্টিস কৰিব সো এটা যোনখিনি ডিসকাস কৰিলে আপোনালোকে ধুনিয়াকৈ নোট বনাই প্ৰেক্টিস কৰিব লগতে বেলেগ বেলেগ বুকছৰ পৰা ৰেফাৰেন্স লৈ আপোনালোকে প্ৰেক্টিস কৰিব কিবা যদি ডাউট থাকে আপোনালোকে সুধিব পাৰে অলৰাইট আপোনালোকৰ ৰিভিউজ দিব পাৰে কমেন্টস দিব পাৰে সো আজি ক্লাসটো এইখিনিতে সামৰিছো থ্যাংক ইউ